Kuv yuav muab cov txiv maj muab los yog txiv txhais los yog txiv nkhaus taw nuav coj tuav na. Cov no yog ib co qaub qaub os es nws me me quav na, nws me me quav. Cov no kuv yuav yog 7 dollar na. Ces kuv yuav muab chais, kuv yuav muab tuav ua qaub noj na. Peb nyob teb chaws no ces peb yeej mus yuav tau cov no noj hab, txiv txhais los yog txiv maj qham los peb yeej yuav tau na. Es koj yuav tuav no ces tus nyiam chais ua tej tug los kuj chais, ho tus nyiam chais tuav los kuj chais. Kuv yuav muab chais ces kuv yuav muab tuav na, kuv yuav muab tuav ces ib ntsis tuav tau lawm ces peb mam li saib saib tuav tau zoo li cas na. Tus nyiam noj zoo li cas los yeej ua tau na. Kuv coj peb mus saib kuv cov nplooj ntev ntev no na. Cov nplooj ntev ntev no nws yog ib co tshuaj kws zoo, koj plab tsis zoo xis nyob los koj muab chais li no yuav tau lug ces koj muab lwg ob sab ntug no, ces koj muab hlais lub no ces muab nws si cov kua kom lug ib co kua dlaj dlaj tag, ces koj mam muab tev na. Mam muab tev ces mam li noj na. Cov no yog Meskas hu cov arrow no na. No ces peb Hmoob ces peb hu tas tshuaj kub hnyiab los yog cov nws tshuaj zoo li nplooj txiv puv luj no xwb na. Tsis paub tas Hmoob hu li cas, kuv ces kuv hu li ntawd xwb. Ces muab ntxuav tag ces muab tso li no kom nws si cov kua dlaj dlaj no, mas yog ib co poison los yog ib co kua tshuaj hab os. Ces koj noj tug no ces nws qab, nws tsis qab lawm na, nws tsuag tsuag lawm xwb. Kuv has li no na.